Pekan Kebaktin Keluarga GBKP wari si pepituken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ku doni enda, lako maba dame dingen mperdameken. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap negu-negu jabu kalak si tek alu kuasaNa e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Juda me si ncikep tungkat kinirajan, kesusurenna erkuasa seh rasa lalap. Bangsa-bangsa maba persembahen man bana, nembah alu erkemalangen i lebe-lebena. Kejadin 49 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras ayat 5. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitab Lukas bindu 2, menaken ayat 1 seh ayat 7. Iogeken kami kata enda bagenda nina, Ketubuhen Jesus. Paksa si e, Agustus, kepala pemerentahen Roma, nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena. Sanga si e, Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea. Kuta ketubuhen Raja Daud, sabap Jusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anak-anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Ketuahen kalak si si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, erkiteken perkuah ateNdu si tetap ialoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Seh me paksana kami ngikuti pekan kebaktin keluarga i bas wari si pepituken enda. Igejapken kami, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Seh maka i bas perdalinen kegeluhen kami pe, kami tetap ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Tole pe Bapa, i bas berngi si pepituken enda, ate kami ndengkehken kerna kataNdu. Kam dage Tuhan si mereken kepentaren man kami, dingen mereken pengertin man kami, i bas kataNdu si ialoken kami wari enda, ngasup ka kami ngertikenca, dingen tek kami Tuhan pengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu pe kemahenNdu, o Tuhan, si nipakeken Kam i bas wari enda, guna ngelaken kataNdu. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, tersurat i bas Kitap Miha, bindu 5, menaken ayat 2 seh ayat 5a. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Ipadanken Dibata sekalak raja i Betlehem nari. Nina Tuhan, "O Betlehem i Eprata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari Kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari." Dage itadingken Tuhan me bangsaNa, seh paksa diberu si nandangi mupus e mupusken anakna. Kenca bage, kerina senina-seninana si lit i bas pembuangen ersada mulihken ras bangsana jine. Kenca ia reh, irajaina me rayatna alu gegeh si reh i bas Tuhan nari dingen alu kemulian Tuhan Dibata jine. Rayatna nggeluh alu senang, erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu, janah ia maba dame. Terjeng jenda katana. Syalom, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, seh me kita i bas Pekan Kebaktin Keluarganta berngi si pepituken, tah pe wari si terakhir i bas tahun 2020 enda. Si jadi perenungenta e me alu tema Jabu si Maba Dame. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna dame, kalau kita berbicara mengenai damai, damai sejahtera, syalom, kuakap enda me keadaan yang sangat-sangat kita harapkan dalam kehidupan kita. Sebab adi dame ningen e identik ras suasana tanpa kekerasan, adanya keharmonisan, toleransi, saling menghargai, tidak ada perseteruan, aman, tenang, keadaan yang tidak bermusuhan, rukun ras si debanna. Umumna adi ngerana kita kerna kedamen, bagenda me situasi si nialami kita. Enda me si iarapken kita jadi i tengah-tengah kegeluhenta. E maka bagi lit istilah ngatakenca, "Damai itu indah," nina, payo kal adi si gejap-gejapken i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas Pustaka Si Badia pe tangkas kal si idah maka Dibata si isembah kita e pe sangat menghendaki damai i bas doni enda, terlebih-lebih i bas diri manusia. Bagi si enggo sieteh ras-ras, maka pemenana pe ijadiken Dibata doni enda kerinana ratur, dame, aman, me bage. Itu adalah suasana yang dikehendaki oleh Allah. E maka kenca manusia ndabuh ku bas dosa, tentu hubungan antara manusia ras Dibata lanai mehuli, tidak ada perdamaian. Ya. Ertina i jenda perpulungen si nikelengi Tuhan, keadaan yang tadinya baik menjadi tidak baik ketika manusia enggo ndabuh ku bas dosa. Tapi senina ras turang, adi rikutken Pustaka Si Badia si oge kita, maka mekatep kal nge si idah uga cara Dibata si berinisiatif guna erbahan perdamen nandangi manusia. Allah sendiri yang berinisiatif guna mbabai manusia kembali ke jalan Tuhan. Manusia ndabuh ku bas dosa, la metunggung ia jumpa ras Dibata, tapi Dibata si njumpai ia. Dibata si ndarami manusia e, Dibata si ngelebuh manusia e, janah ipekena-kenana. E maka aminna gia manusia ndatken ukuman sebagai konsekuensi perbahanenna i bas keberdosaenna, tapi bage pe tetap denga ka pengkawali Dibata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni enda. Jadi banci sigambarken adi perdamen si ibereken Dibata desken kalak si ersalamen. Jadi, ibaratna idudurken Tuhan tanna, nggit kita ngalokenca, em tandana kita ngaloken perdamen, erdame ras Dibata. E maka salam-salam, ya, bersalaman itu adalah simbol dari perdamen. Idudurken Dibata tanna, berinisiatif ia, jenari sialoken sebagai tanda kita pe nggit erdame. Jenari adi siperdiateken khotbahta sekali enda, Miha 5 ayat 2 seh 5a, enda merupaken nubuat Nabi Miha kerna kerehen Raja Dame si ipadanken Dibata. E maka manusia i bas keberdosaenna, i bas penghukumen si ialokenna i bas Dibata nari, bahkan dia sampai ke tanah pembuangen pe, tapi tetap denga lit pengarapen maka Dibata e tetap menjanjikan akan datang Raja Dame. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, adi si nenda i bas ayat 2 katakenna, "O Betlehem, i Eprata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari." Kentisik kita membahas mengenai kuta Betlehem enda. Amin gia Betlehem e kuta si kitikna. Tapi kepeken padan Dibata, i je nari me ipekeke Dibata sekalak si ngerajai Israel, si igelari Raja Dame. Kota yang terkecil, kota yang tidak populer, kota yang tidak terkenal. Tapi erkite-kiteken enda rencana Tuhan, padan Tuhan, maka enda me si erbahanca si la erguna menurut manusia, si kitik menurut manusia, kepeken Tuhan merencanakan hal yang besar, hal yang luar biasa i bas kuta Betlehem nari. E maka maknana si banci siidah, arah ayat 2 enda, njemba kita gelah tetap kita meteruk ukur. Njemba kita gelah tetap kita meteruk ukur ras pe ngidah maka sikitik pe pengakap manusia kepeken meherga i lebe-lebe Dibata. Janah la terjeng je ngenca pe perpulungen si nikelengi Tuhan. Kerehen raja e ncidahken kesetian Dibata erbahanca bangsana nggeluh alu senang, ya. Perlu sigarisbawahi e. Jadi labo hanya Tuhan merencanakan, tapi juga enggo ipadankenna maka kerehen raja e erbahanca bangsana nggeluh senang. Ya, erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu, janah ia maba dame. La kin kapndu enda nge si niarap-arapken kita, me bage. E maka nggeluh pe kita i bas perbeben, ntah pe bangsa Israel tupung e ngenanami penderitaan, tapi karena ada janji Tuhan, ya, raja si ipadanken e mereken bangsana nggeluh senang ras ia pe pagi maba dame, enda jadi kemalemen ate. Enda jadi sada si erbahanca makana malem dingen dame pusuhna. Tentu dame si iarap-arapken kalak si enggo ndekah erperang, kalak si sedekah enda enggo kelesehen, kalak si enggo sedekah enda ndekah berkonflik, damailah yang paling dia harap-harapkan, karena damai itu indah. Jenari senina ras turang, janji e igenapi. Adi siperdiateken i bas ogenta si pemena, Lukas 2 ayat 1 seh 7, benar. Jusup ras Maria, jabu si ipilih Dibata guna maba dame. Ya. Jabu si ipilih Dibata guna maba dame, Yesus Raja Dame e tubuh i Betlehem. Jadi nubuat itu bukan hanya terjeng inubuatken, labo hanya terjeng ipadanken, ijanjiken, tapi benar-benar digenapi. Yesus sebagai Raja Dame tubuh i Betlehem, i kuta si kitik. Ya. Yusup ras Maria, jabu si ipilih Dibata guna maba dame e. E maka senina ras turang, kerehen Yesus Raja Dame menandakan bahwa pengharapan yang berkepanjangan, apa yang diharap-harapkan oleh orang banyak, itu sudah digenapi. Maka rusur kal kita i bas tep-tep perayaan Natal ikataken, Natal adalah pemberitaan damai di tengah-tengah dunia ini. Dame si ibereken Dibata e erbahanca malem ateta. Temanta sekali enda jabu si maba dame, jabu si maba kedamen. Tentuna senina ras turang, gelah banci kita maba dame, tentu i bas keluarganta adi ngerana kin kita ndai kerna jabu ntah pe kerna keluarga i bas pekan keluarga enda, maka gelah banci kita maba dame e tentu i bas keluarganta dame e enggo min jadi sada prioritas, jadi sada perayaken. Memang labo ka banci ipungkiri, kami pe igejapken kami kal nge perpulungen si nikelengi Tuhan. Rusur kal nge memang kita igelari kalak Kristen, kita harus erdame, dame itu indah, tapi tidak bisa juga dipungkiri bahwa baik i tengah-tengah keluarga, lit ka nge rusur i je si memicu terjadi ketidakdamaian. Perbedaan pendapat misalna. E maka mungkin dalam satu hari 24 jam, labo banci sada wari e lit dame, uga pe lit ka nge pasti perbedaan pendapat, lit nge mungkin kesalahpahaman, lit ka mungkin i je la bage ukur, ya, ras si debanna. Adi enggo ndeher kita je, tentu ada pasti gesekan-gesekan yang bisa memicu konflik. Tapi senina ras turang, paling tidak, ya, paling tidak, i bas kegeluhenta, terlebih i bas jabu, Dame e tetaplah jadi perayaken. Aminna gia mungkin banyak faktor pemicu kita untuk bisa membuat konflik, tapi paling tidak lebe i bas kita lit komitmen bahwa dame e jadi perayaken. Lit usahanta gelah tetap kita nggeluh i bas dame. E maka lit sada artikel si ioge kami, nina bagaimana caranya supaya menjaga keluarga tetap damai. Si pemena katakenna, orientasikanlah pemikiran kita, perukurenta ku hal-hal si positif, nina. Ya. Orientasikanlah perukurenta, pemikirenta ku hal-hal si positif. Terlebih-lebih senina ras turang enda bas masa pandemi. Lenga erkedungen COVID-19 enda. Tetap denga enda kita menjalani masa-masa yang sulit. Tetap denga enda melala keguluten-keguluten ukurta. Banci jadi si la mehuli nari nge si mungkin lalap tergejap i bas ukurta. Keadaan ekonomilah, pendahinlah, persekolahan anak-anaklah, pinakitlah, mungkin berpengaruh ka nge enda ku bas kegeluhen spiritualitasta, kerohanianta, hubungenta ras Tuhan, hubungenta ras temanta manusia, ku bas kegeluhen budayanta, peradatenta, uga pe berimbas kerinana i bas pandemi enda. Tapi senina ras turang, uga gelahna banci kita memelihara kedamen, mampu kita melihat hal-hal yang positif di balik situasi yang saat ini tidak baik terjadi. Mampu kita ngidahsa hal si positif. Lit lalap bas ukurta, ah, indah pada waktunya. Dibata kari ngaturkenca. Bage denga ka kepeken bas wari enda. Tapi tetap lit pengarapen maka Dibata sedang membentuk iman kita. Kinitekenta gelah reh murnina man Tuhan. E makana, adi i bas keadaan yang sulit sekalipun kita mampu melihat hal yang positif, hal yang indah, hal yang terbaik, itulah damai yang sejati. Lang adi i bas si mehuli-mehuli saja nge makana banci kita ngidah si positif, dahndu enda hal yang biasa. Tapi di tengah-tengah keadaan yang sulit, si la bagi ukur, ngasup kita ngenehen si positifna, yang terbaik, itu adalah damai yang sejati. E maka orientasikanlah pemikiran kita, perukurenta ku hal-hal si positif. E maka si peduaken, gelahna jadi dame e i bas kita, i bas jabunta khususna, komunikasi dua arah, nina. Berkomunikasi. Komunikasi ini sangat penting. Kai pe ningen senina ras turang, komunikasi enda sangat penting. Adi iibaratken ndai perdamen si ibahan Dibata bagi si igambarken ndai, Dibata ndudurken tanna bage, e makana kita me si aloken, itulah perdamaian ketika kita bersalaman. E maka komunikasi e pe bage ka nge. Ya, tetap ada komunikasi, tetap ada percakapen. E maka adi kune kencang pagi i tengah-tengah jabu lanai siperkuanen, ya, nande ras bapa misalna, ntah pe orang tua lanai perkuankenna anakna, anakna pe lanai perkuankenna orang tua, la dame e jabu e, la dame. Jadi komunikasi harus bagus. Membangun komunikasi i bas keluarga sangat penting, terutama komunikasi dua arah. Banci kap kari iperkuanken nandena, la ngaloi anakna, banci saja. E pe labo dame. Si dame e mekapken duana ia berkomunikasi satu dengan yang lain. E maka perlu ka nge genduari, ya, ntah melawen anakta mulih, sisungkun, ya, kai ndai ilakokenndu, ja nari kam, ras ise kam ndai, misalna. Sisungkun uga keadaanna, peduli kita, siperdiateken ia bage. Ya, terlebih ka i bas teknologi si canggih enda me bage, kuakap banci saja bas kerina keluarga, bas sada jabu e ntah enggo lit kerina Androidna misalna, enggo lit kerina alat komunikasinta. Jadi banci saja perban lancarna komunikasi e, banci gara-gara teknologi ndai lanai kita siperkuanen, ngelebu anakta pe man arah WA kita misalna. "Anakku, makan, makanan sudah siap." Maka arah kai, arah HP-na ndai man ka ia. Radu man nge kerina tapi sibuk dengan HP-nya masing-masing. Lebih baik dia berkomunikasi di dunia maya daripada di dunia nyata. Dandu majusa ka pe, labo ka mehuli, me bage. Banci kang sada ingan medem kari misalna. Pernanden sibuk ia ngenehen teman Facebookna, perbapan pe sibuk ka ia. Padahal sada ingan medem nge, tapi banci ia la si perkuanen. Tidak ada lagi komunikasi yang baik. E pe erbahanca banci jadi faktor pemicu konflik i tengah-tengah keluarga. E maka si peteluken, tunjukkanlah perhatian dan dukungan supaya terlihat kita saling mencintai, ada cinta di tengah-tengah keluarga, ada kasih di tengah-tengah keluarga. Anak e pe tehna keleng ate nandena ia, keleng ate bapana ia. Ya. Orang tua e pe tehna, "Ih, keleng kap kepeken ate anakku e aku," atena. E maka dibutuhkan tetap perhatian, dibutuhkan tetap dukungan, saling menunjukkan dukungannya, silumba-lumban ia nehken kekelengen, ya, saling memberikan cinta di tengah-tengah keluarga. Uga pa pe pasti dame nari nge i tengah-tengah jabu e. Jenari si terakhir, janah enda me si terpenting, relasi hubungan dengan Tuhan itu baik. Em si pentingna, ya. Relasi dengan Tuhan, hubungan dengan Tuhan itu baik. Adi megermetlah kita ntah pe siidah nilai positifna pandemi COVID-19 enda. La kin kapndu enda salah sada, ketika kita beribadah di rumah, ya. Memang tah enggo lit kita ibadah i gereja, tapi si beribadah i rumah denga. La kin kapndu enda salah sada cara bagaimana kita membangun relasi kita dengan Tuhan, radu ras kita i tengah-tengah keluarganta. Banci jadi ketika lenga marenda pandemi, ertoto kita, reh kita ku gereja masing-masing, me bage. Masing-masing nande, masing-masing bapa, sekalak ia, misalna anak-anak pe sekalak. Tapi bas pandemi enda, enggo ras kita i tengah-tengah keluarga. Ya, satu keluarga kita menunjukkan bagaimana kita ersembah, beribadah man Tuhan. Enda pe ncidahken reh paguhna kinitekenta man Tuhan. Erkiteken mulai kitik-kitik nari pe enggo lit didikan rohani si bereken nandangi anak-anakta. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu enggo sigejapken dame jabunta aminna pe bagi ningku ndai, lit denga ka nge enda gesekan-gesekan, tapi perayakenta uga gelahna kita nggeluh dame. Jenari perayaken temanta i bas paksa enda pe labo terjeng kita nggeluh dame saja, tapi pe uga jabunta banci maba dame ku sekelewetna. I tengah-tengah tantangen ras kiniseran i bas paksa enda si lit genduari enda, mesera kal nge situhuna kita maba dame. Ya, ula lebe maba dame, ntah kita pe mesera nge nggeluh i bas dame e. Tapi ipegegehi kita sekali enda senina ras turang alu kuasa Dibata, terlebih-lebih i bas kita memasuki minggu-minggu Advent enda. Ya. Minggu-minggu Advent si ngingetken kita kerna pengarapen kerehen Kristus sebagai Raja Dame, sehingga menjemba kita guna membangun suasana si dem alu kedamen. Mpeturah kemalemen ate man jabu ras sekelewetta. Ya. Jadi, lit pengarapen, lit usaha, lit ketedehen ate, gelahna kita pe banci maba kedamen, terlebih-lebih suasana Natal mengingatkan kita mengenai perdamaian. Aminna gia perayaan Natal la bagi si tahun-tahun si lewat silakoken kita, tapi maknanya tetap sama, bahwa kita menerima kelahiran Kristus sebagai Raja Dame, si erbahanca makana kita pe ngasup nggeluh erdame i tengah-tengah doni enda. Berita Natal jadi berita keriahen si tuhu-tuhu man banta kerina. Gelah alu bage senina ras turang, sue ras tema umumta i bas pekan kebaktin keluarga enda, jabunta tetap paguh erkite-kiteken Kristus. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda. Ngejap kami, o Tuhan, i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda, mekatep erbahanca maka kami la nggeluh i bas perdamen. Tapi tek kami, Tuhan, maka Kam kap tetap si mpegegehi kami, gelah kami tetap nggeluh i bas dame. Jenari pengasup kami kerina, pribadi lepas pribadi, bage pe jabu kami, guna maba dame ku sekelewet kami, ku doni enda. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Marilah radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi ogenta i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, Masmur 50 ayat 14. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadanken man si meganjangna. Tupung si endesken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 385 ayat 1 ras ayat 3. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Malem kal ate kami, o Tuhan, tuhu-tuhu igejapken kami pasu-pasu si rehna i bas Kam nari, tetap ialoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda tanda pengataken bujur kami, enggo ka ipepulung kami sada bagin si lit i bas kami, jenari ipersembahken kami ku adep-adepenNdu. Alokenlah, o Bapa, persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah, bage pe guna ndalanken dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Ajari pe kami makeken pemere Tuhan si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami nandangi kerina perpulungenNdu sebelang-belang GBKP enda, Tuhan. Kam dage tetap si masu-masu kerinana perpulungenNdu. Kam tetap si mereken kesehaten ras kejuah-juahen, kengasupen, kepentaren nandangi kerina perpulungenNdu, terlebih-lebih kiniteken si paguh. Gelah ngasup kami kerinana tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. I bas kami enggo ngaloken dame si rehna i bas Kam nari, kami pe ipengasup Tuhan nggeluh erdame, bage pe maba dame ku sekelewet kami. Jadikenlah jabu-jabu kami pe, Tuhan, tetap maba dame erkiteken bage si isuruhNdu ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami enda. Bage pe, Tuhan, pasu-pasu pe kami kerinana, terlebih i bas persikapen kami mengketi Advent ras Natal i bas tahun enda. Tuhu-tuhu igejapken kami maka i bas masa pandemi enda, Tuhan, la bagi biasana ilakoken kami i bas tahun-tahun si lewat kerna perayaan Natal i tengah-tengah gerejaNdu. Tapi tek kami, Tuhan, maka makna Natal e labo bene, tapi tek kami maka ipengasupNdu kami guna lebih memaknai Natal i bas tahun enda, justru i tengah-tengah perbeben kami, i tengah-tengah situasi si la bagi ukur. Gelah ngasup kami tetap ngidah kerehen Raja Dame e, baik i bas pandemi enda pe erbahanca, makana kami pe tetap reh ngasupna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bage pe kerna persiapen-persiapen kami pe, i bas kebaktin-kebaktin Natal pe i bas bulan Desember enda, enda pe kerinana iendesken kami ku bas tanNdu, gelah Tuhan tetap si nemani ras si engkawali kami kerinana. Ertoto pe kami, Tuhan, gelah kerinana pe dahin-dahin gerejaNdu pe tetap Kam si mpengasup kami kerinana, guna tetap banci ikut muat bagin i bas ngelakoken kerina dahin-dahin si enggo irencanaken i tengah-tengah gerejaNdu. Bagenda me pengarapen kami, o Tuhan, iendesken kami pertoton kami ras persembahen kami man baNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 201 ayat 1 ras ayat 4. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah jabundu nggeluh i bas dame, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande ras anak i bas keluargandu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.